Assalamualaikum. Cetom sama dengan khusyuk ame sesuatu. Nah, jadi arti kata bahasa soal cetom, ya entu arti Indonesianya nih adalah khusyuk atau serius. Misal nih, contoh bahasa keseharian Betawinya begini nih, seh dah cetom amat lu nonton film, mandi sono, film mulu lu tonton. Nah, kalau contoh bahasa Indo kesehariannya begini nih, kamu serius banget sih nonton filmnya. Nah, begitu dah arti kata bahasa soal cetom. Ya, moga ada manfaatnya deh ya. Buat ane, buat ente semua. Pantengin terus sinetron Betawi buat ngebahas bahasa Betawi lainnya. Ame subscribe ya channel YouTube kita yang ada di bio. Terus follow dah akun sosmed kita, Twitter, Facebook, Instagram.